Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Croeso ar ôl wythnos arall gyffrous a llawn digwyddiadau yn byd tîm pêl-droed Wrexham. Croeso i mewn i'r gôl. A unwaith eto mae Arwel Owen, Ifor Owen ac Alun Owens, mwy o Owens na depo lori yn Llanelli yma i drafod Wrexham a'r holl bethau o gwmpas y tîm. A ar ddydd Sul, athon ni i lawr i Met Caerdydd i weld tîm y merched yn chwarae yn erbyn tîm Caerdydd sydd yn tîm sydd efo lot o brofiad yn y gyngrau'r uwch adran wrth gwrs. A gêm gyffrous a diddorol iawn. Be ddau ti feddwl Arwel? Ie, oedd hi'n hanner cyntaf reit rhwystredig rili, oedd Met Caerdydd yn well a be o'n i wedi ddisgwyl. Nhw'n dda iawn ar y bêl, ond nhw'n dechnegol yn dda iawn. Ond ar ôl 20 munud nath Wrexham newid tactegau rili, a'r rheolwr yn newid i sort of 5 yn y cefn a chwarae hefo wingbacks, nath hynny'n neud gwahaniaeth mawr yn y chwarae o ran Wrexham, a magu hyder a buddigoliaeth gret, tair gol i ddim yn y diwedd ac yn llawn heiddi'r 3 pwynt. So mae'n gysur gweld nhw'n yn rhoi gwers ar tactegau i dîm sydd wedi bod yn yr uwch adran ers blynyddoedd. Yr unig siom wrth gwrs oedd gweld Rosie Hughes yn cael cardyn coch cwbl diangen ar ddiwedd y gêm. A oedd ddim yn edrych yn rhwystredig ar y pryd, ond dwi'n siŵr bydd hi'n rhwystredig yn enwedig os dwi'n cymryd bod hi'n colli gêm Abertawe wythnos i'r Sadwrn. Felly, perfformer da iawn, 3 pwynt da iawn, ond bach o siom ar ddiwedd y gêm. Ifor, be ddau ti feddwl? Nes i rili mwynhau. Dwi'n mwynhau mynd i weld y gêm yma, achos ti'n mynd rili agos at y gêm, a ti'n clywed y chwaraewyr yn gweiddi ar gilydd, ti'n clywed y hyfforddwyr yn gweiddi, a ti'n gweld y camgymeriadau mae'r referee yn neud. Mae'n brofio chydig bach yn wahanol na mynd i weld tîm dynion. Dwi'n rili mwynhau o. Oedd digon i drafod yn y gêm. Y cerdyn coch na ar y diwedd, jyst mor wirion. Y gols yn gret, un o 2 gols gret. Y referee'n rhoi cerdyn melyn i'r chwaraewr anghywir. Oedd gymaint o bethau'n digwydd, oedd yn gret. A croeso da gan Cardiff Met. Dwi'n siŵr nath i ffordd o'r nhw ddweud diolch os ni am ddod ar y ffordd allan. So, just... ffordd da iawn o dreulio prawn dy Sul, sy'n ni'n dweud. Argymell o i bawb. Mae'n rhaid deud ar y pwynt yma, mi nath yr ffordd o'r dod i fyny a diolch i ni, ond ar un pwynt o'n i fel bod i'n mynd ffeit rhwng Ifor ar y ffordd o'r achos oedd nhw'n tynnu ar ei gilydd. Ond oedd hynny i gyd yn rhan o'r hwyl. A chwarae teg, oedd o di cymryd bopeth yn yr hwyl iawn ar y diwedd yn doedd. Chwarae teg oedd o'n gweiddi trwy'r gêm, ond dyna ydyw swyddo. Ond gêm o 2 hanner o'r sawl ffordd, oedd nhw'n well tîm pêl-droed yn i'r hanner cyntaf, ond oedd ti yn teimlo yn arbennig efo Rosie Hughes, bod ni'n edrych fel bod ni'n gallu sgorio, ond ar ôl y newidiadau tactegol, fel ydych chi dweud, hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf, yn bendant erbyn yr ail hanner, oedd ni'n dim gwell erbyn yr ail hanner, yn oedd yna, ac oedd o'n buddigoliaeth heiddiannol. Gathen nhw'n cwpl o newidiadau yn do. A dwi'n meddwl chi chwaraewyr gorau mwy o dylanwadol nhw ath i ffwr, a wedyn oedden ni'n dod mwy a mwy gêm, a dwi'n meddwl, oedd yn dacteg eitha syml gyda ni, oedden ni hitio dipyn o beli hir, beli lawr Sianeli, a yna ddigon o le yna, oedd Rosie Hughes yn gysylltu drwy'r adeg wedyn. Oedd, a wedyn wrth gwrs y cerdyn melyn yn gyntaf am gicio'r bêl i ffwr ar ôl 86 munud, a wedyn cerdyn coch yn amser ychwanegol. Y 2 gerdyn pan oedden ni 3 i ddim ar y blaen, a Rosie yn colli y gêm yn erbyn Abertawe, fydd ar y funud mae'n edrych fel y frwydr i fod yn ail, a posibilrwydd wrth gwrs o fod gyntaf a mynd i chwarae yn y Champions League. Felly
fydd na golled mawr ar ei hôl i, dwi'n meddwl, achos fel oedd Arwel yn dweud, wythnos o blaen, mae Abertawe'n edrych ymlaen i weld Wrexham yn dod i lawr. Oedd na ddigon o nigl yn y gêm yna doedd, felly ti angen Rosie dwys neu efo'i ffrogyd di o weithio yn y carchar, fysa'n ddefnyddiol iawn, ond dyna ni. Ond gêm andros o hwyl, a chwarae teg at y merched ddod i fyny at ni, criw bach o gochion De Cymru ar y diwedd, a rhoi clap i ni hefyd, felly ti'n cael hynna fel arfer mewn gêm arferol, felly profiad gwych, felly swn i'n argymell i unrhyw un i fynd i weld tîm y merched pan mae'r cyfle yn codi, a bargen hefyd, mae o'n lot rhatach na mynd i weld tîm y dynion, allai ddweud hynny. A wedyn, wrth gwrs, mi gafodd y dynion cwbl o gemau yn y gwpan wythnos yma. Dechrau i ffwr yn cwpan FA yn erbyn Mansfield, gêm galed oddi cartre, ond perfformiad arbennig o dda. A bydd yn syni rhywun, perfformiad llawer gwell na gafon ni fis yn ôl, i ni gael gêm gyfartal, oedd ni'n lwcus i gael hynny, ond swn i'n dweud bod ni'n heiddi ennill dy Sadwrn. Beth ydych ti'n meddwl, Iffor? O'n i'n meddwl bod yn gret. O'n i'n meddwl bod ni'n bwrw glaw i'n lib iawn, oedd ni wedi ymdopi efo hynny. Oedd y tri yn y canol, dwi'n meddwl na'r gêm orau dwi wedi gweld nhw'n chwarae fel uned, lle oedden ni'n creu cyfleon, dal nhw allan, a sgorio gols gwych. O'n i'n meddwl bod ni'n gret. Hynny'n dod ar ôl gêm Notts County hefyd. Mae'r tîm yma yn gwybod sydd wedi ennill erbyn nhw hwn, a llawn hynny bod yn dro ar gyfer y rown nesaf. Beth ydych ti'n meddwl, Arwel? Ia'r ddau dim yn gyryw tîm y gorau mewn ffordd. Tîm gorau ni allan, mwy na lai yr un tîm nath gyro, neu yr un tîm nath gyro County, felly Sam Dalby eto, gwella bob tro, cymryd i gyfleoedd yn dda, ond i bai am golgeidwad, perfformiad golgeidwad Mansfield sydd wedi bod yn fwy, gan fwy cyfforddus. O'n i'n licio coverage S4C, o'n i'n meddwl bod nhw wedi gwneud job wych o ddangos y gêm, a perfformiad hyderus yn dipyn mwy calnogol na'r perfformiad tîm mis yn ôl, fel ti'n deud, yr unig Sean mwrach Andy Cannon, fel oedd o'n dod i swing chwarae, bod o'n cael anaf, mae'r anaf yna'n llai difrifol na be oedd Parky yn wreiddiol, dwi'n meddwl. So, mae'n disgwyl bydd o yn ôl cyn bo hir. Felly, na, perfformiad gret. Os ennill y gêm yna, cael dro hawdd a wedyn trio landio un o'r big guns yn yr drydydd rownd, so gan i weld pwy gawn ni. Os Curo. Ie. Beth ydych chi'n meddwl o'r dacl ar can, ta? Cerdyn coch, neu? Wel, dyn ni wedi cael fiasco far yn yr Premier League yn yr wythnos dwytha yma, so dwi'n yn gwybod os oes y far wedi gwneud gwahaniaeth, ond oedd hi'n fler. Oedd hi'n fler, ie. Oedd hi'n fler, ond oedd y cae yn lyb yn doedd, a swn i'n deud bod hi'n cae Havertz yn waith, a nath o aros ar y cae efo far, ond dim o hynny'n benderfyniad iawn. Ond gobeithio yn wir fod Cannon yn mynd i well, achos beth sydd wedi syni ydy, da ni chwarae pêl-droed lot gwell efo O'Connor ac Evans yn y cefn, cael bobl sy'n gyfforddus ar y bêl. Felly mae cadw Cannon yna yn galluogi ni cadw nhw yn y cefn. So ers i ni gael y tri yna yn y tîm efo'i gilydd, da ni wedi bod yn chwarae pêl-droed mwy safonol, sydd yn bleser i weld. O falle allwn ni newid os da ni'n erbyn tîmau mwy corfforol. Mae gen ni chwaraewyr sy'n gallu chwarae yn fwy corfforol. Ond yn erbyn dau dîm sydd yn draddodiadol, falle chwarae gwell pêl-droed na ni, nathon ni chwarae yn dda yn erbyn Notts County a Mansfield. Cwpl o ystadegau diddorol, mae Paul Mullin rwan wedi sgorio mewn 7 gêm FA yn olynol. So mae'n siŵr bod yna rhyw record ar y gweill y fanna iddo fo. A wrth gwrs, mae gen i ni gêm sy'n ni'n gobeithio i ennill yn yr ail rawd, a fel da chi'n sôn, pysgodyn mawr falle i ni bysgota ar gyfer y drydydd rownd.
A hefyd, mae gennym ni gwpan arall, nathon ni chwarae nos Fawrth yn erbyn, pwy nathon ni chwarae yn erbyn boes? Port Vale. Port Vale. A dim tîm gorau gan un o'r ddau dîm, ond gêm diddorol iawn, cyfle i weld y garfan, wrth gwrs. A falle annisgwyl gweld James McLean a Paul Mullin yn dod ymlaen, ond wrth gwrs y ddau ddim yn cael chwarae dy sadwrn nesaf oherwydd Cardiau Melin gafon nhw yn Notts County, felly fydd hi'n ddiddorol gweld. Sorry, dwi'n meddwl bod yn dangos bod di Parkinson ddim eisiau colli o gwbl na di. Nath o daflu'r ddau yn ymlaen. Fath yna, 3 ymlaen, ewch allan ennill y gêm. Dyna lle dan i wan, dwi'n meddwl. Dio ddim eisiau colli dim byd. Dio yn fodlon hapus efo colli dim byd. Na, mae momentum yn rhywbeth hynod o bwysig mewn chwaraeon yn dydy, a dros yn y ddau dymor diwetha, da ni wedi dechrau neitha ara, a dechrau adeiladu momentum wrth fynd ymlaen. Felly, a mae o'n od ti'n gallu colli o hyd od heb mwyafrif y chwaraewyr y chwarae, dwyt, ti'n gwybod? Wedyn, a wrth gwrs, fel oedd o'n dweud ar ôl y gêm, o buddigoliaeth yn sicrhau bod ni'n cael gêm gartre yn y rown nesaf sydd yn gwneud pethau dipyn haws o ran teithio a cadw'r momentum fynd. A hefyd, mae Rob a Ryan, dwi'n meddwl bod nhw teimlo bod nhw eisiau mynd i Wembley, bod gen nhw busnes heb i orffen y fanna, a wedyn dyma gyfle arbennig o dda, dydy, i wneud cwpan, achos y gwir amdani, mae'r FA Cup yn mynd i fod yn anodd, so be da ni'n gobeithio am mynd i gêm yn erbyn un o'r timau mawr, ond mae'n bosib iawn oedden ni'n colli yn y drydydd rawnd. Felly mae dal i fod yn y gystadleuaeth yma a rhoi gemau i'r chwaraewyr ar ymylon y garfan yn fantais mawr. Ydw rhywun dynnu dy sylw di, Arwel? Na, wel, yn gymaint o'n nes i fwynhau gêm Mansfield, oedd canner cyntaf, neitha siomedig rili, ond yn amlwg tîm hollol wahanol yn a ddim yn disgwyl bod nhw'n gallu cadw'r un safon. A gath o sana gêm dda ar yr asgell. Anffodus i byd i gael Ceicos Motyn, dyle fod i cael Ceicos Motyn yn rhaid hanner. Digon solid, oedd o'n gweithio'n galed, oedd o'n egni'n perthyn iddo fo. So oedd o'n braf gweld o'n cael run-out bach, oedd y golgeidwad yn dda. Arbennig o dda. Nath o un arbediad gwych yn yr hanner cyntaf. So oedd o'n edrych yn addawol. Falch gweld McLean yn cael gol gyntaf. Dwi'n meddwl wnaeth o fagu hyder o cael hynny a cael y croesiad i mewn i gol Melin, fel ti'n dweud. Nhw nath eraill y gêm i ni mewn gwirionedd, oedden ni'n wir yn edrych fel bygwth. A dwi'n licio Bickerstaff. Rai fi ddeud, mae gen fo gyflymder. Os ydy o ddigon da i safon League 2, week in, week out, ddim yn siŵr, ond mae'n ddigon o egni perthyn iddo fo. Yn edrych mewn gêm fel le. Gret, digon hapus gweld o'n cael run-out. So, a fel ti'n dweud, oedd hwnna, mae cynlyniad rili, oedd yr hanner cyntaf yn tough watch i ddi. Just o ran safon y chwarae. Ydy, ond oedd y gêm, mae'n gret gweld y garfan, ydy, a fel ti'n dweud, oedd Nicholas chwarae dda iawn yn y gol, ond Mullin a McLean yn edrych yn arbennig pan ddoth nhw blaen, a McLean wrth gwrs yn chwarae yn y blaen, a Mullin yn chwarae fel rhif 10, so mae'n ddiddorol gweld, a Parky yn mynd i bedwar yn y cefn unwaith eto, a eto da ni'n edrych yn well weithiau pan da ni'n chwarae fel. Felly, oedd e lot o is-splotio oedd yn ddiddorol, a gweld y chwaraewyr, cwpl o rei ifanc, neb wir o ymylon y garfan yn gweiddi am gael lle yn y tîm, ond mae o dal yn cadw bobl fel Luke Young, Jordan Davies, yr ein rhoi munudau iddyn nhw pam fydd i angen nhw, a da ni, mae gen ni anafiadau a mi fydd i angen nhw. Felly oedd hi gêm bwysig a just yn positif iawn. Un peth oedd ni anghofio sôn, yn Mansfield, wrth gwrs, oedd chydig o drwbl efo James McLean a rhywun yn y dorf. Beth ti'n teimlo am hynna, Ifor? Wel, mae'r digwyddiad i hun eitha comic yn dydy, mae'r boi dod i weiddio yna fo, ac yn esgus bod o'n
gallu dringo'r ffens i fynd ato fo, tra mae'n agiat arog o'r reit yn ei ymylo. Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth mae Crain di dysgu byw o fo, a mae isio i'r fans y tîm eraill dechrau parchu farn o hefyd, ond fel na mae fans pêl-droed a maen nhw'n mynd i dynnu arno fo. A dwi'n meddwl ti di dweud y hun, falle bod o'n beth da, Crain ddim yn chwarae Sadwrn, achos fysa yna lot o sylw'n cael ei rhoi iddo fo gartre, mewn gêm gartre, efo munud o dawelwch cyn y gig gyntaf. Gan i weld, ond mae Crain hefyd yn colli, dwi'n meddwl bod o'n mynd i colli gêm wedyn hefyd efo chwarae Iwerddon. Dwi'n siŵr bod o'n y garfan dydy. A ddim fel o Iwerddon, di? Na, mae o'n... O, di? Mae'n mynd nôl i gael ei gêm ola neu Zela newydd. So bydden ni'n colli o bydden yna, jyst gobeithio fo'n Mendy a Ford yn cadw'n ffit, achos yn anffodus, fel oedd Arwel dweud, Hosanna yn edrych fel fysa fo'n gallu gwneud job i ni doedd, ond Liam McAlinden sy'n y garfan, a dydy Hosanna ddim. I fod wedi ymddangos i gadw'n hollach, wel, fod o'n chwarae llai aml falle, ond bydd o'n golled ar ôl James Wildy, ac oedd o'n gret i weld o'n chwarae chydig bach yn bellach ymlaen yn doedd, a ti'n gweld y sgiliau sydd gen fo, a dwi'n siŵr bydd o'n datblygu hyder wrth fynd ymlaen. Gafon ni hefyd newyddion mwy am y cop, newyddion da, efallai, a chydig o newyddion o ddim cweith mor dda. Mae'r ymddiriedolaeth cefnogwyr wedi cyhoeddi eu bod nhw wedi dod i gytundeb a sut i drosglwyddo y les yn ôl i'r clwb. Ac wrth gwrs mae'r pethau cyfreithiol yma yn eitha anodd, a maen nhw'n hyderus bod gen nhw eiriad fydd yn cadw chwaraeon yn y cae ras am y ganrif nesaf i bob pwrpas. A wedyn fydd hynny wedyn yn mynd o blaen yr aelodau yn eitha buan. Felly mae hynny'n un o'r pethau sydd wedi bod yn cael eu crybwyll sy'n cadw'r adeiladu ar y cop yn ôl. A hefyd, ath y clwb falle trio bod yn goeglyd braidd, drio cael y cyngor i newid y rheolaeth ar y funud 4,900 o wylwyr sydd cael mynd i'r cae achos ffosfad ac arffosiaeth, mae pawb yn hyderus y bydd o wedi newid erbyn y tymor dechrau, erbyn y cop gael ei adeiladu, ond dwi'n meddwl mae trio bod yn goeglyd braidd oedd nhw, a nath nhw ddim cael hwnna wedi basio. Felly, ond yn gyffredinol, wythnos dda i'r cop hefyd. Beth ti fel yn Arwel? Ia, maen nhw wedi crybwyll hyn yn yr documentary'n do, mae yna rhywbeth o clash rhwng biwrocratiaeth Prydeinig, traddodiadol, manwl sy'n cymryd amser, a sort of ein tycoons Americanaidd Canadian ni sy'n eisiau gweld pethau digwydd yn gyflym yn de. A yn anffodus, da ni'n gorau chwarae'r gêm hir yn aml iawn yn y wlad yma, a dyma beth sy'n digwydd, ond does na'm gwarant fydd na 15,000 yn troi fyny bob wrsos chwaith nag oes, so dwi'n yn gwybod os fysa ni yn llenwi 1 ar 15 o filoedd pob wythnos. So, dim ond bod y cae ras yn dal yn llawn fel mae ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl, dwi'n hapus fel mae pethau'n mynd, really. Yn amlwg o'n pethau symud blaen yn araf, ond pethau yn symud yn ei blaen i weld. Yn amlwg, os da ni eisiau tyfu, bydd rhaid i'r cop ne ddod ar ei draed yn fuan, ond gan i weld sydd eithi. Yn amlwg mae allan o dwylo pobl fel ni. Dyn ni'n gwneud fawr amdano'n beth. Mae'n rhwystredig iawn. Da ni yn cael 8,000 yn erbyn Port Vale, a ddim byd o gêm nag oedd. A ti'n sbio ar y gwagle yna. Mae'n rhwystredig. Allai weld pan bod clwb eisiau brysio pethau. Allai ddychmygu di Sean Harvey
mae Siôn a fi probably ffonio rhywun a gweiddi a nhw'n do, a i ddechmygu bod hynny i gyd i digwydd, a dwi'n hynny ddim ar y rhaglen ddogfen. Gan i weld, ie, amser. Mae'n mynd i gymryd amser, dim ond rhaid ni bodloni ar hynny, a bod yn diolchgar bod gennym ni docynnau gemau. Ie, ac wrth gwrs, mi fydd y cair as yn llawn eto dysadwn. 10,000 o gefnogwyr brwd unwaith eto yn gweld i chwarae yn erbyn Gillingham. Dim Paul Mullin, dim James McLean, a chydig o anafiadau. Ond ydyn ni'n teimlo'n hyderus. Gêm gynta i reolwr newydd o Gillingham, sy'n wastad yn berig. Felly, be wyt ti'n fel am y gêm yma, Ifor? Dwi'n edrych mlaen at weld Johnny Williams, dwi'n meddwl. Mae wedi bod yn chwarae dyn nhw'n do. Dwi'n wedi cael cystal tymor gath o llynedd efo Swindon. Mae hynny'n mynd i fod yn diddorol. Mae Gillingham wedi, nath nhw ddechrau tymor reitha da, ond oedden nhw'n un o'r ffefrynnau. Rhywbeth yn amlwg ddim cweit yn gweithio yna. Ti'n nabod fi, dwi'n ffyddiog. Dwi'n edrych mlaen. Mae bob gêm gartre yn achlysur erbyn nhw, a mae jyst ein dod. Da ni'n jyst yn cymryd gan y tal bod ni'n wedi cael triffwynt. Eto, dysgynna ni ddim o Fletcher i ddod ar y faint. Da ni wedi bod yn ddibynnol yn y fo. A heb Mullin hefyd, ynddo. Ystadegyn diddorol ydy mae 6 o'r 8 gol diwetha da ni wedi sgorio ar y cair as wedi cael ei sgorio gen eilyddion. Waw. Ond falle heb Mullin a heb Fletcher a pethau fydd gen ni bydd y fainc ddim mor gry a mae o wedi bod yn ddiweddar. So, rhywbeth i feddwl am ydy sy'n diddorol. Sori, ond dyna beth yn braf yn Mansfield. Oedden ni'n rheoli o'r dechrau, dwi'n meddwl. Sori. Ydy, na, da ni wedi bod yn gwneud hynny. Be ti fel Arwel? Ie, nath Gillingham dechrau ar dan yn dod, dechrau tymor. A maen nhw wedi cael canlyniadau da yn erbyn Curo'r Stockport game cynta'r tymor, MK Dons a Swindon maen nhw wedi gyrraedd, dwi'n meddwl. Ond dyn nhw ddim ar ediad da, so gan i weld be fydd impact yr rheolwr newydd. Dyn nhw wedi colli 4 o'i 5 yn y gyngraedd dwytha, dwi'n meddwl. Felly mae'n gym dylen ni ennill ar yr safon mae Wrexham wedi gosod yn ddiweddar. Mae'n y canon yn mynd i fod yn golled. A fydd yn ddiddorol gweld os di pwy... Dwi'n meddwl fydd o'n awyddus i gadw'r centre halves o bêl-droedwyr sy'n pasio yn y cefn, Evans a Connor yn y cefn falle. Dibynnu pwy sy'n dod fewn efo Jones, ydy Luke Young yn dod i mewn. Di am di chwarae Young a Jones ers dipyn. Dau chwaraewr tebyg o bosib, so dwi'n mynd siŵr am pwy mae'n mynd i ddod â Evans i mewn i fannau ac os di Hayden yn ôl o ffit. Gan i weld. A Ford a Mendy dwi'n cymryd ar yr esgyll. Os gen Ford 90 munud, mae beth calonogol bod Hosanna wedi cael gêm dda drwy'r blaen, wrach ni orff yn y gêm fe i gymryd i fynd. A Dolby, gret, hapus o fod print. A Palmer, fel ti'n edrych fo'r dos gyda ni'n Fletcher ar y fain yn anffodus, os gêm gyfartal efo 10 munud i fynd. Na, dwi'n... Sori, o'n i'n jyst yn dweud, dwi'n wedi cael ei demtio i symud Lee fyny efo Palmer. A wedyn rhoi rhywun arall yn canol. Edrych mor berig efo Lee yn chwarae yn yr ôl yna. Dwi just ddim... Diolch wedi bod yn effeithiol yn y goffennol na. Dim ond un gêm o beth dwi'n gofio. Ond, sy'n licio gweld ni'n ennill. Mae'n gêm i ennill, dwi'n meddwl. Ond, wedi dweud yna, maen nhw'n dîm da. Mae'r canlyniadau yn awgrymu bod nhw'n dîm cadarn. Dyn nhw'n colli o lot pan maen nhw'n colli. Dyn nhw'n sgorio llawer, ond dyn nhw'n ildio llawer. Felly dwi'n fel bod hi'n gêm eitha tyn. A falle bydda ni'n colli bobl fel Merlin mewn gêm fel yna. Ond mae yna momentum gen i ni yn y cair as. Yn anffodus, di Hosanna ddim yn cael dod oddi ar y maic yn anffodus Arwel, achos ddim yn y garfan. Ond dwi'n mynd gweld o'n symud Elliot Lee, achos os yna rhywun di sgorio 10 gol i ti o ganol cae, ti'n mynd i fod yn gyndyn iawn i'n symud o, achos ti'n colli gols ychwanegol o dwyt. Yn ywedig am y Dolby, di dechrau chwarae'n dda, dwi'n cymryd ma Dolby a Pam y fydd o, ond dim ond Bickerstaff sy'n gen ti ar y fainc wedyn. Ond mae rhywun fel Jordan Davies, wrth gwrs, yn cynnig opsiynau, a fedri di chwarae Elliot Lee a Jordan Davies fel 2-10 tu ôl i 9.
sydd yn opsiwn sydd mae'n wedi trio rhywbeth tebyg yn Wimbledon. Ond dwi'n eitha ffyddiog, dwi'n gobeithio newn ni ennill, ond dwi'n meddwl fydd hi'n agos, dwi'n meddwl fydd hi'n brawf o amynedd y dorf sy'n wastad yn wych, ond dwi'n meddwl bod gen i ddigon i ennill. Felly, 2 gol i Wrexham, dwi'n deud, beth ti'n deud efo'r? 3-1. Da iawn, Arwel? Na i fynd am 2-1, dwi'n meddwl. I? O, Dear. Ie, felly, dyna ni, mae yna 3 happy clapper yma. Mae hynny'n gallu bod yn beryg weithiau. Pan da ni'n mynd i fewn i gemau fel, mae fatha'n mynd wrong braidd yn y gorffennol, ond dwi'n gobeithio bod ni'n dechrau, a da ni wedi bod ar rediad da rwan yn dod, yn ddigero, mewn 7 i 8 gêm, felly gobeithio am gêm dda o'r blaen ni, a gobeithio byddwn ni'n gweld Bale yn mynd i fewn i'r gol. Go,